Di duda kan geuwoe rumoh, kajak meukawen ngon inong gobnyan janda. Kan geupeuingat, "Hai orang perempuan, hai orang berkawin dengan akan perempuan kami." Nyan, geupeuingat, nyan ka meukawen ngon inong lôn. Nyan. Nyan, ka geutegur. Kan geumeudoa, geutegur. Nyan peue ka peugah nyan. Nyan ureueng inong lôn ka kukubah hareuta bak ureueng inong, kukubah blang, ka meukawen ngon agam laén, hai agam hai. Peue ka peugah? Na ka kirém nyan syukuran keu lôn, na ka kirém samadiah keu lôn, na ka meuseudeukah, nyang geuit tanyoe meukawen ngon peurumoh gob, beuteuingat keu lakoe gob nyan. Ha, nyan, mang geutegur malam kadar, hana droe plueng. Ya, nyan geupeuingat, apa geuba geupeuingat. Nyan ka duek rumoh lôn, nyan ureueng duek geupeuingat. Teumasok ka cok rumoh lôn, ka ingat nah. Ka cok rumoh lôn mantong. Nyan ka meuseudeukah keu lôn. Ya, ka seumayang keu lôn. Geutegur lé lakoe awai. Meunyoe apabila tanyoe tameukawen ngon peurumoh, buka peurumoh gob. Nyang keu hati-hati tanyoe meunyoe tacok peue keu nyan tameukawen ngon ureueng inong gob. Nyang geutegur lakoe. Bak malam kadar. Hai dah, cai tim tiga. Ha. Nyoe surah ureueng inong teungku meunan cit. Ha, meunan cit, tegur-tegur. Tanyoe ka meunan, teuka na ata laén, hana teuingat keu ureueng awai jih, nyang meuninggai jih. Ya, ya, ban, iban cit sama, ka? Ya, ban. Ya. Meunyoe geupeuingat tu. Ya, ban. Dan hai orang yang duduk dalam keluasan mahligai kami. Ya, nyang geupeuingat ureueng nyang éh lam rumoh nyang keubah. Nyang ka hana lé. Rumoh nyang meureuah puapah bak gah reukai geupeugöt rumoh, ka tinggai lam rumoh, peurumoh ka tinggai aneuk. Nyan ureueng nyang tinggai lam rumoh tuha nyan geupeuingat bak malam kadar, "Hai ureueng nyang duek rumoh lôn, beuteuingat keu lôn ngon meuseudeukah ngon seumayang." Geutanyoe duek bak rumoh tuha, hati-hati nyan, bukayém tasamadiah, bukayém tameuseudeukah keu ureueng aneuk lé. Karena brat that woe keunan. Bak rumoh tuha. Bak teumpat droe keuh. Nyan, kah? Geuwoe keunan nyang geuwoe ruah, geupeugah geubi kosong ruah nyan geuh surah. Geuwoe. Ha? Nyan ureueng jak bak aneuk. Ha, karena meunoe, walau ka geulheueh rumoh nyan, di aneuk nyan pih pakon ék peugöt rumoh. Kon dasar karena gobnyan cit. Teupeugah nyan, tah kaya dudoe, tah hana lé gobnyan. Man, gobnyan sehingga rayeuk, sehingga gobnyan jeuet keu pengusaha, nyan dasar peujuangan awai. Ka ureueng chik. Aneuk bak peugah, "Ayo kau meuseudeukah keu ayah, ka hana lé, kaya dudoe." Kaya lheueh maté gobnyan. Ha? Ha. Nyang keuh, hai meunoe, deuek gak tahu keu rumoh phon, watèe ka hana bak rumoh, kon gak wéh-wéh bak aneuk. Ho aneuk nyan mandum jak. Walau kon lé nyoe tinggai bak thot, ka tinggai keudeh gak tahu bak aneuk. Karena rumoh aneuk, rumoh gobnyan peugöt cit. Walau hana geupeugöt masa udép, tapi seubab gobnyan roh peugöt keunan. Ka hana geupeugöt peue keu rumoh jih, ka geupeugöt jih. Nyan ka saban cit. Ka lahé, ya. Ha, sudah protes uroe kiamat. Abu hana kumeuseudeukah keu droeneuh. Hana jasa droeneuh keu lôn. Dudoe kaya kumeukat watèe meuninggai nyan, gara-gara lôn nyan, peukorek masalah. Gara-gara meuturi ngon mak kah nyan sehingga na kah peue sabab. Karena lôn aku cakap mak keuh. Ha? Wak kumita jeulamé nyan, antara jadeh ngon han jameun. Nyan ilôn nan peujuangan, kira peujuangan keu kah cit. Ha, bagus. Nyan keuh geupeuingat tu, ata rumoh malam tu kada geujak. Ha. Nyan. Dan kami dalam keupeucikan kubur kami. Hai ureueng nyang duek bak rumoh kamoe, hai ureueng nyang meukawen ngon ureueng inong kamoe, nyoe lôn na cukôp brat sibok, kukheun cukôp brat peucék lam kubu. Susah that lam kubu. Nyan geujak seumaweue bak malam Lailatul Qadar. Cukôp brat susah kubu. Ha. Dan hai orang yang menghinakan anak yatim kami. Ha, troh bak tanyoe na geukeubah aneuk yatim. Kadang-kadang nyang meuninggai na aneuk yatim padum boh keubah lam rumoh tangga, tanyoe tahina-hina aneuk yatim gobnyan. Ya, geupeugah mak nyang peukeurawa aneuk yatim nyoe kok le pahala geupeugah. Ya. Ha, nyang meunoe, tanyoe hana lé suami teuh. Jadi na keubah aneuk. Nyan aneuk nyan tadidik sidroe teuh. Tapeusikula, tayue beuet, nyan kok le pahala mak nyan. Ya. Nyan, meunyoe apabila lé tanyoe na keubah aneuk, aneuk peukheun aneuk gobnyan, tapi tanyoe lam rumoh tahina-hina aneuk gobnyan. Hah? Takheun meurangkapeue dan tasok bajèe. Ha. Watèe masa droe teunang, tapi masa jih ka peudeh udép, kah? Nyan bak malam Lailatul Qadar geujak hôi, geujak tegur, "Ho keu ureueng nyang peuhina aneuk yatim lôn." Ya, geuh taduek-duek aneuk yatim, geutegur mak lam kada, geutreun droe geuh. Ayah aneuk yatim geutreun gak tegur. Ya? Ya. Surah geutegur pu mak droe mak nyan pu. Hai, soe-soe nyang hina. Ha, soe-soe. Kan nyoe nyang meunyoe suami ayah jih nyang hana lé nyoe gak tegur. Bak mak soe-soe nyang hina. Oh, na mak tuan nyang hina, mak tuan keunong tegur. Oh, kadang-kadang di ayah geuh nyan na keubah dop rumoh, dop rumoh pih hana pré dok aneuk geuh nyan. Ka? Aneuk yatim geuh nyan. Nyan tegur cit. Ha. Ha, nyan leubeh lom. Ya. Ha. Ayah baru, ya. Nah, nyan leubeh lom. Ya. Ka ayah hina aneuk yatim geuh nyan. Ya, nyan bungèe geuh. Nyan bak malam kada geutegur. Nyang keuh jih tanyoe aneuk yatim beugöt tapeumulia. Leubeh-leubeh bak malam kadar. Dan yang menghalalkan harta kami, hai ureueng nyang pajoh harta, harta geuh nyan. Watèe meuninggai geuh nyan tapeurayeuk harta. Kareuna agam kamoe din, inong kamoe din, keu peurumoh kamoe din. Nyan deh mandum tapajoh harta geuh nyan. Teunyata geuh nyan lam uroe keu seungsara geuh. Maka malam kadar geuadu naseb geuwoe teuk, hai ureueng nyang pajoh harta kamoe, bi keunoe biôk. Ha, that le tapajoh harta geuh nyan. Ya, maka geuh nyan lam uroe keu brat seungsara, maka geuwoe, ya, gak peuingat. Ya. Adakah riba kamu seorang memikirkan dalam daging kami dan meluaskan kami dalam kepapaan kami? Jadi geupeuingat teuk nyan awak kah ka kapajoh harta lôn kok jai kah. Tanoh blang, tanoh glé, keudè. Na kapike lôn nyoe lam uroe kiban. Dan ikata na kapike kiban cara lôn nyoe beuluwah bèk lé gasien lam uroe. Hah? Suratan kami. Ha, sudah. Wah. Tergulung, ah. Suratan kami sudah tergulung. Ikamoe hana lé surat, ka meugulung surat. Arti jih ka habéh umu. Kiban cara kebaikan. Keuneuk peugah meunoe. Ikamoe hanjeuet peubuet lé. Nyan kok le harta ka meukeubah keudroe na. Keuneuk meuseudeukah keudroe hanjeuet lé, neuseudeukah droe nyan. Ya, seolah-olah meunan keuneuk peugah. Karena suratan hana lé kan. Hah? Dan suratan kamu lagi terbuka. Ureueng droe mantong teuhah surat. Mantong beulaku jeuet neukeureuja, jeuet neunyoe, jeuet neujih, lôn ka hanjeuet lé. Mana harta kukeubah, neuseudeukah siat. Nah. Nyan ban cara jih. Dan tiada